Pusing banget nih. Zaman sekarang banyak grup WA, orang serius dipecandain, uluh-uluh. Giliran orang bercanda diseriusin, jadinya priul, yul, yul, yul. Si Subur lagi ngapain itu ya? Mikirin utang kali? Apa mikirin cewek dia ya? Belum dapet cewek dia. Bur! Bang! Ngapel, Bur? Lagi sedih, Bang. Kenapa? Sedih kenapa? Putusin cewek. Hah? Putusin cewek? Iya, lagi sayang-sayangnya. Nggak tahu itu. Sabar ya, sabar. Jodoh, maut, rezeki, Allah yang nentuin. Jodoh mah mau bahkan kemana-mana, Bur. Iya, Bang. Bagian dia mah senang sono sama lakinya. Iya. Lu mah di sini sedih. Ya Allah, Bang, nyumpain Allah laku pisan atuh. Ya. Salah gua ya. Iya, Bang. Ya, yang penting mah sabar aja, jangan sampai bunuh diri. Sedih gua kan kalau ngeliat lu bunuh diri. Iya, Bang. Sabar ya. Cewek mau banyak, tinggal milih. Lu ngapa keluar dari grup, Bur? Bukan keluar dari grup, Bang. Saya gara-gara cewek itu saya jadi orang aktif dulu, Bang. Oh, gara-gara cewek. Gua pikir lu keluar grup gara-gara kagak diladenin. Kalian lu ngomong serius. Kalau giliran bercanda ki pada diladenin. Ora, Bang, gara-gara wadon itu, Bang. Syukur dah kalau begitu mah. Gua pikir gara-gara grup lu keluar gara-gara cewek ini ya. Iya, Bang. Jadi kita orang fokus dulu, kita nonaktifin dulu dah, kita ngasoh, tahu di mana itu HP-nya kayak kita kayak puyeng ini. Begini, masalah grup mau udah bagian. Ya. Bang, jangan buru. Jangan, jangan lepas bagian, Bang. Saya bunuh diri, Bang. Jangan, Bang. Jangan, Bur, jangan. Bagian, Bang. Jangan lepasin, Bang. Jangan. Duduk. Udah, Bur, sabar. Bunuh diri dilarang sama agama, dosa. Kagak boleh. Daripada lu bunuh diri, mending bunuh duduk. Ya iyalah, Bang. Orang jadi bunuh dirinya, Bang. Ya, lu susah tuh dibilanginnya. Yang penting sekarang mah banyak berdoa. Moga jodoh lu deket. Amin.